Over concert, this artist, n tɛha the name most relevant, di di tumi ni di zaŋ ti so because the most relevant guy with like his situation, disability artist, any concert ka a yi chaŋ nimaani a yɛn nya o la nimaani. Okay, di kalabo, the Game Over concert, like an kana maa experience, how do you feel to be part of this program? I mean, programs zaasa ti kanna all the time park ŋɔ puuni. N-tɛha Game Over show ŋɔ maa di ŋuna di bela di kɔŋko. Ka che show shɛŋa zaasa ti pun kana ti niŋ. And ka yimaŋmaŋa yi pun mi ma ka a si ŋuni niŋ li shɛm. O bi zaŋdi o binyɛra niŋdi ŋuna n-diɛmda. And show ŋɔ maa di nyɛla din yɛn kpe pam. A yi kana ti lihi time maa na bi chaŋ. A yi lihi stage maa maŋmaŋa, a lihi audience maa, a ni baŋ ni kamani di wula Game Over concert. Game Over n-shiri kuli nyɛli. N-tɛha din shiri kuli nyɛ Game Over. Mr. Bassey. Okay. So like iyan sɔhi ka kpe a ninsali ni bela. With your current situations, a challenges, a yi kanna shows ni ŋɔ maa, what are your challenges ka a tooi nyɛra? Mostly challenges kuli nyɛla din sani. Though, kanni maa na n-kuli nyɛ challenges. And challenges maa, deeper kamani assume like n daŋla early, like 8 o'clock. Man ku kana kpɛŋɔ zaasa, ni tooi ku kana 8 o'clock. N ti chana, n kuli binshɛɣu kam, ka binshɛɣu kam niŋ wula arrange before ka ti naan pili. And challenges maa kuli nyɛla kanni maa na nyɛ challenges maa. Ka che state din du din zaasa. So like maybe if we launch an appeal, like ka bɛ ni tooi ti a dual motorbike shɛŋa din bari maa, I wish you will be happy. Yeah, alhamdulillah, ban ban nyɛla support n paɣiri pam. Ka n suhuri tiriti lan ka zaa pam. So lastly, D Kalabo, I want to promise our fans, man, music lovers, like a show or an album, any concert. Oh, very soon, very soon, because always work a hard on music ma. Come on, I'm going to promise ma. Yeah, ma, yeah, the promise. The just come on the next year. Kan ma za ku na, ele just like show. Na ku kwa mu show ka tino ka ne di ko la mu. Eh, de bata mi biela ba za wula. Ba za IT pu. De bi ba na ka na tino da. Na ba ti da lan da. Ka ba za yi na. Ya ma mi ya de shirku biela IT. Sa kam za. Okay, that's D Collabo for you. To pay pam na nye time share and pass it to the show ma. Thank you very much for your time. God bless you.